Nambat 38, a sih leh teel bek ding. Pawlpi a kilut ciangin ei mite a tamzaw i upna sangin i u i nau omna cih bang peuh hi thei zaw mawk hi. Pawlpi khat ah makai kiteel uh hi. Pawlkhat kiteel ni pai kei ta leh makai ngah veve uh hi. A hangin amah sanggam meltheih tanau teng om hi mawk hi ven. Kumsim kiteelna kibawl pong a, ahi hangin a ngah sasa mahin ngah den lel a, kiteel thaman om lo tawh kibang hi. Tua leh khatpa hong dingto in, "Guai, ken gennop khat nei ing. Tua kipan makai kiteel nawn kei ni, i kiteel hangin lah kibang lel ai takteh, tua teng mahin kumsimin hong sem henla, a zenzenin sihna khat hong nei uh leh tua mun sana ding teel thak bek ni," ci suk giap hi. Hih a tunga pawlpi dan tampi om khin kha thei ding hi. Ci le sa tawh kipawlna pianthakna hi lo a tam luat ciangin hih bang dinmun dong a kitung hi ta mai hi. Nambat 39, i kigal ngaih bek zong thau tuam ing. Niangkang le Mangnu hong kiho uh hi. Lawm Mangnu in, "I kimuh ni lah na gawm kei a, tun lah na thau kei ta mawk a le," a cih leh Niangkang in, "Lawm, ken lawm ngaih laih ta hi veng, tua hang hinteh." "Bang hangin maw?" "Nunga bel ei lamte khat tawh kingai in, tun bel gamdanga om khat tawh kingai kik ta kai cianga a thau liahluah kei ta kai ve le," ci hi. Niangkang in, "Bang hangin maw, na thusim hong gen dih ve. Tua bang thu om ahih mawk leh kei zong ka thei nuam ve le." Mangnu in zong hong gen suk detdet ta, "Ei lam tangvalte tawh kingai leng maw, nisim kimumu in bangmah lah kingah lo, i phone sum beibei, i datsi bei hi lai. Tua banah kilunggim in i kitot zelna tawh, hong kahsak zelna tawh bang tawh hi-in an i ne zo loin tua teng kigawmpih hi ven. Tun ahih leh bel gamdanga pa tawh ka kingaih zawh a man phone sum hong thunsak, ka puan deihdeih hong leisak nuam lua hi ven, i lungnuamin tua cianga maw kei maw thau hanhan mai hi veng. Ka kigal ngaih bek uh zong a thau tuam hi zen i ngei lawm. Nang zong gamdangte mah ngai in aw, na thau nop leh," ci hi. Numei cih pen pasal pangbel ding a, pasal pangbel ding, pasal zi ding ahih mah bangin a belhtak a muanhuai mah deih uh hi. Sum neite bek numeite in ngai pahpah lel uh hi. I cihcih theih zel hangin bang lo khat hileh amau a van zo, a hu zo ding deih uh hi. Tua ahih manin pasalte in numei i hong muan nading a kutak ding bang nei ta i hiam cih thupi mahmah hi. Numei kum 20 nuaisiah a tamzaw in itna om peuh leh ci-in a ngaih khat peuh zuimang ngamlel thei bek uh a, kum 20 tungsiah ahih kei leh numei a pil khin, a picing khinte in a ngaih bek uh zui ngam lo uh hi. Amah a hu zo ding pasal ginna deih bek uh hi. Nambat 40, mipi le siate. Siate, ko siate hong eng kei un, bang hang hiam cih leh ko zong no bangmah in mihing hi ung, na et ding uh i biak Pasian bek hi. Mipi, no siate pen kote adingin ka muh theih Pasian na hi uh a, vantung tunnang lampi, thuman lampi hong makaihte na hih manun no nuntakna pen kong etteh uh hi. Kong etteh uh hi. Mipi, siate, i pawlpi ah thungetna na vak uh ciangin a nei zaw deuh a haute kiang bekah na paipai uh a, a bangmah nei lo a haksate le meigongte kiangah nong pai nuam kei uh hi. Siate, a haksa zawte, a gentheite pen tua a haksatna uh Pasian tawh kinaisakin nisimin thu na ngenngen uh ahih manin amaute khami mahmah uh hi. Ahi zongin a haute ahih leh a nasep uh tawh buai-in thu zong ngen man ngei lo uh ahih manin a kha uh dangtak mahmah uh hi. Tua hangin amaute a vehzel hi ung. Mipi, siate aw, na khasum uh tam mahmah sa ung. No lah khasum hawm thawhthawh nuam lai dep uh teh. Na nasep zia uh nisimin khua-ul kai-in nasemte in tua zah ngah zo lo, no nasep lah ol mahmah, an lim nono, mi inn tengah va sim kawikawi hi lai hi ve uh cin, a koici toto lai mawk na vua. Siate, leitung nasep le Pasian nasep kibang ngei lo hi. Pasian nasem dingin a kipumpiak ka hi uh hi. I khasum i cihte zong a taktakin letsong lungdam lahna hi zaw hi. Pasian nasemte pen leitung nasem bangin a ngaihsunte pen Lai Siangtho a tel nai lote hi a, a leitung thu kipilsakte hi nuam diak uh hi. Pasian na citakin a sem lo Pasian, a sem lo mipa Pasian in dan pia ding ci hi. Ei kipiak kisam lo. Jeremiah a lian 48 a neu 10. Mipite in an a nek mah bangun siate in zong an mah ne uh hi. Pasian na ka sep ciangun the bangin huih ne tuan lo hi ung. Mihing ci le sa mah nei lai hi ung. Nang e le mipi dinmunah a om hi lecin e, ahih kei leh nang Pasian nasemte dinmunah a om hi lecin e le bang na ci ding hiam? Nang dingin na kibulh sin ve leh. Leitung cih pen khat le khat mawhna kizong ding hi leng a bei ngei lo ding leitung ahi hi. Tua bang kawmkal ah i dinmun thei-in i nuntak siam ding thupi mahmah hi. Khatvei lai-in nupa khat kitawng uh hi. A tawpna ciangin a zi in a pasal kiangah, na dinmun zong thei lo pasal gina lo heh o, ka nik teng o, ci-in a nik lot phei giapin, keiman na bombi teng ning, laih theih hileh ka su lai inla na zang keiman la nuam lai ing, ci ta ngiap thong hi. Nupa kibuai cih pen a tamzaw amau dinmun thuak tuakah na sem lo cihna hi lel hi. Mun pawlkhat khatah a kibuaina uh en leng hang, president in president dinmun sem lo, pawlkhat lah member hi napi president dinmun a om bangin president dinmun a om bangin thu nei nuam. Pawlkhat upa hi napi sia thuneihna nei nuam. Sia pawlkhat lah na khempeuh sai khin nuam cih banga a om bialbualna amau dinmun ciat, panmun ciat a lak lohna mun uh ah buaina om cipcip nuam deuh hi. Siate le mipi kikalah zong siate in zong amau dinmun hong telin mipi in zong amau dinmun ding bangin hong gamta henla, i dinmun tekah kalsuan thei leng i pawlpi hong nuam dinga, vangam malep pawlpi i hi dinga nuam i sa ding hi. Nuamsa in ki-it cet leng i pawlpi hong khangin Khazih na kisem zo semsem ding hi. I pawlpi ciat lungngai kik dih ni e. Ken ka dinmun lo dingpi ah a buai kha ka hiam? Ka dinmun lo dingpi ka sep khak manin ka pawlpi a nuam lo ahi kha hiam? Cihte lungngai in khinkhai thei kimtek leng aw, bangzah in i pawlpi ciat a nuam zon tam. Number 41, a ham ngemngam tangvalpi. Zi nei lo tangvalpi khat in, heh lua mahmah ing, heh lua mahmah ing, melhoihte pen a melhoih lam uh na kithei lo uh hi zenzen leh zi a kinei ding hi a, tun hih dinmun ka tunna melhoihte in amau le amau melhoih ahih lam uh kithei mawk uh in nak kiphasak mahmah uh hi. Melhoihte in a melhoih lam uh kithei kei henla hileh kikhem zo dingin tangvalpi in ki-om lo mah ding hi ven maw, ci ngutngut hi.